Agus Mulyadi, Bu. Musola. Nah, tuh, Musola. Maksudnya gitu. Oh iya, tadinya gue tuh mau minta patungan sama lu berdua. Buat buka puasa ntar malam, gue mau masak sini. Patungan, mau gak? Mang. Tuh, Hmm? biang Patungan. orang ngomong apa tuh? Kalau ngomong enak aja biang orang, biang orang. Ibu juga sih jadi kata biang. Sononya begini. Patungan, Bang Komeng. Ntar tuh saya mau masak. Ketemu lagi di acara yang satu ini, kau tahu pastinya seru. Ada Komeng dan Ustadz Subki selalu menghibur hati pemirsa yang sedang berpuasa. Oh, tolong perhatikan Apa tuh? makna yang diberikan. Ah, stop, stop, stop. Apa sih? Nih, ada tiga. Yang pertama adalah, apakah cuma kurma aja makanan manis yang boleh dimakan ya saat buka puasa? Yang kedua, ayo, Komeng ngerjain siapa di episode ini? Ngerjain Adul? Atau Mono? Atau Maman? Atau Wowo? Dan yang ketiga, saksikan aja acara ini. Iya. Tapi mau dibawa kemana sih Bang Nggak acaranya? tahu. Mau dibawa kemana acara ini? Jika engkau ingin tahu, jadi jangan kemana-mana, tetap aja di sini. Di mana Bang? Di Global TV. Nonton ya, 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 ya. Kentut, weh. Buset, kecil-kecil baunya. Puasa, puasa. Puasa gimana lo ngentutnya nggak bersuara begini nih? Kalau bersuara masih mending bisa ikut pilkada. Lagi sekali-kali Bang, hiruplah angin yang dari saya gitu mah. Hah, udah keseringan lo dong. Apaan yang Zaman dulu lo gede aja kan. Udah, eh? Saya gede? Mana gede? Oh, zaman dulu kecil maksudnya? Iya. Ya sama juga sampai sekarang masih segitu. Lah, gua ngomongnya gimana? Ah, zaman lo kecil dulu kan. Orang-orang pakai pampers, lu pakai serbet sotomi. Bang sotomi mau ngelap mangkok. Kenapa sih lu? Perasaan nggak jauh. Perut sama pala lu kedeketan kali. Jadi penyakit lu nggak jauh dari perut. Kagak gitu, yang kadang perut sama anu mungkin yang cerdas begini Bang. Apa? ya? Saya nyaur. Nggak bisa nasi. Aduh, ngomong-ngomong dasar lu. Ntar dulu. Ini kebiasaan lu, penyakitnya mau begitu. Au, au, au. Buset. Aduh, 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 aduh. Itu laler mulu ngumpul di belakang. Bang, yang sakit perut mah saya, Bang. Emang lu. Mau nyangkain siapa? Cuman gua sama lu doang. Nah, terus kenapa makan buah sahur? Nasi kehabisan, adanya buah. Saya makan buah. Hah, Brojol tuh. Saya minum obat beli. Apaan tuh? Di Ramuan sama si Mamat. Saya lupa mulu. Iya. Jadi Mamat. Mamat. Mamat mana bisa ngeracik obat? Ayo bener apa? Oh, ngeracik palanya aja begitu hasilnya. Udah kayak lada hitam. Nah itu dia bisa tabrak-tabrakan kayak gitu gimana, Bang? Nggak tahu, lu jadi nambah begini. Lah iya, modal mulu. Ah, lumayan juga jual ramu-ramuan. Apa Dul? Gimana? Udah sehatan? Mau ngapain? Oh, usir aja kayak tikus. Sehat sama lu, lu lihat nih akibatnya perut gua tambah mules, tambah sakit. Obat gua nggak diminum kali. Agak diminum gimana? Udah sesuai sama lu sehari 3 kali. Hah? Obat lu kagak bener lu. Kagak bener apaan? Ibu. Tuh lihatnya daun apaan? Daun apa nih? Wah ini mujarab. Kemarin ada orang diabetes, gua poles-polesin begitu langsung bisa lari-lari kok. Buat Ah, lu orang diabetes. Buat rambut bisa? Bisa. Ah, itu lu begitu. Iya. Ah, lu bener lu jangan Bener. obat. Daun apa nih? Kaget obat udah bener. Buktinya perut gua masih sakit nih. Lu ngaku aja dong. Gua ngeramu. Ketemu tuh siang malam pakai betapa, gimana? Apa gimana lu jangan Ikut bohong. gimana? Assalamualaikum. Salam. Ngaku lu ah. Kagak. Enggak ngerti gua kalau begini caranya. Buat buka. Apaan ini? Tahu. Nih, dia nih buka kayak Obat gini. Ya. ramu-ramuan Pak Ustadz. Ah begini, Pak Ustadz duduk dulu deh. Pak Ustadz duduk dulu. Pak Ustadz duduk. Coba. Saya pegangin takut ada yang jahil kan. Oh, beres. Nih, siap. Gimana ini ginian? Nih, Pak Ustadz. Iya. Ini namanya kue semprong. Ini saya nggak tahu ini. Ini si Mamat. Ini nih. Coba lihat. Tuh, mirip kan Pak Ustadz? Dia yang bikin ramuan. Saya beli sama dia. Ah. Terus ente kenapa? Kemudian apa? Katanya ini obat mujarab, katanya habis petapanya dia ngilangin sakit perut. Saya beli, saya minum, menghinam Pak Ustadz. Bukan sakit perut. Mungkin lu habis minum ramuan gua lu makan rujak banyak kali. Kagak, enak aja lu. Hargain dong Pak Ustadz. Lu juga sih. Nah, saya ngasih tahu dia Pak Ustadz. Gak boleh. Jadi gini, ente kan nggak punya ilmu. Ente jurusannya STM mesin. STM juga bukan sekolah teknik mesin. Apa? Sekolah tebak manggis. Iya kan? Nah, kenapa ente jadi main ngeramu-ngeramu begini? Ya? Segala rumput ente. Nggak ada. Lu mau ke toko obat Cina juga nggak ada yang ngolah rumput, Mat. Ini bangsa Kang Cukur Senayan urusannya. Eksperimen itu jangan sembarangan. Mesti ada ilmunya. Apalagi ini manusia. Iya, biar kata si comot juga Pak Ustadz ya. Kalau menyebabkan bahaya sama dia, apalagi menyebabkan kematian. Waman qatala mu'minan khoto'a, katanya. Siapa aja nih, surat An-Nisa ayat 92, membunuh seorang mukmin walaupun nggak sengaja. Khoto'an tuh dia nggak bermaksud membunuh. Itu Khoto'an ya? Iya, namanya khoto kan salah. Iya. Pertama, fatahriru raqabatin mu'minah. Ente mesti membebaskan budak, tuh harganya mahal. Wow. Kemudian yang kedua, kalau enggak, diat, bayar diat. Diatun musallamatun ila ahlihi. Bayar diat, bayar denda. Itu enggak sedikit. Kalau orang minta denda yang mahal, gimana ini? Jasad manusia dimuliakan. Oh. Ya kan? Ih, jangan Lu mah sembarangan. enak, Mat, kalau mati digelindingin. Dia kan dikubur di kain kapanin. Emang saya ban digelindingin. Nah, ini maksudnya harganya nyawa. Ente nih kalau nggak berhenti, saya sih takut aja. Hukum Allah tuh kadang ada di dunia, ada di akhirat. Tuh. Iya. Bisa bayarannya bisa langsung gitu Pak Ustadz ya? Istilahnya ada down payment hukuman. Sebelum sampai ke Iya, di akhirat. akhirat lebih kejam lagi, lebih keji lagi, atau lebih dahsyat lagi. Pak Ustadz tahu hukuman tuh Allah. di akhirat kayak gitu. Nah, ya kan ada dalilnya, azaban alim. Oh, dari situ. Keren pernah ke sono. Iya. Walaupun kita nggak nyampe sono, berita-berita yang gaib itu udah ada dalam Quran. Oh, komplit Pak Ustadz. Komplit. Ma farratna fil kitabi min syai'. Nggak ada satupun yang luput kecuali semuanya dijelasin. Oh. Nih. Ya, ya. Ya, Pak Ustadz. Sono kan ya? Ya. Ini bengkel sono. Salam. Ini lo. Dia mau ke bengkel kafe kayaknya. Dengar tuh omongan Pak Ustadz. Udah. Kalau gua kenapa-napa lu tanggung jawab. Sekarang balikin duit gua. Cepat. Buruan, 60.000. Balikin kan. Lah, apaan? Kagak ngerti gua kan begini. Jenggot tuh, jenggot kalau memangnya. Hah? Tuh, Bang. Coba lu giniin, Mat, biar jelas. Emang ada enak aja orang udah beli obatnya. Sekarang balikin mana racikan saya. Udah dimasukin dalam perut Udah. kan, sekarang keluarin. Kita biarin aja. Mendingan kita bantuin Pak Ustadz di bengkel daripada ngurusin dia. Bengkel mana? Bengkelnya kemana tadi Pak Ustadz? Ke sono. Jangan ikut, ke sini aja. Iya, biarin aja. Ah, lu Dul. Orang udah beli obat, uangnya mau diminta lagi. Apaan sih lo? Ah, enak aja. Nggak tahu apa ini ramuan gue bikin nih siang malam pakai petapa. Aduh, aduh, ampun. Oh iya. Oh iya. Ku bidadari. Nyanyi mulu, nyanyi mulu. Bantuin dong. Hei. Udah tuh kagak ada ini-ininya mi gue. Gue udah gotong, udah ngangkat, jemur sendiri. Tengik itu baunya tuh tengik. Ada orang berdua. Ampun dah lu. Tenaganya kan kuatan abang, orang Ya senang bukan soal sedikit. kuatan. Orang mau senang sedikit Gimana? kenapa sih? Nggak boleh apa orang nyanyi. Ya apa-apa Kan gue biasanya sendiri. kan kalau lagi dikerjain Semua sendiri. ada musik kan mendingan. Kalau memang semua buat sendiri buat apa? Maaf Bu. Ini jemur kapret. Karpet. Nah, dia tuh maksudnya. Ini punya Mus Mulyadi. Maaf, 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 Bu. Maaf. Yang gede aja kelingan bang. Tuh, sampai bengkak begini. Lagi ini lemes banget sih nih. Bulan puasa kali. Ini karpet siapa nih? Mus Mulyadi, Bu. Musola. Ah, tuh, Musola. maksudnya gitu. Oh iya, tadinya gue itu mau minta patungan sama lu berdua. Hah? Buat buka puasa ntar malam, gue mau masak sini. Patungan, mau gak? Tuh. Hmm? Patungan. Ngomong apa tuh? Kalau ngomong enak aja biang orang, biang orang. Ibu juga sih gitu, jadi kata biang. Dari sono aja begini. Patungan, Bang Komeng. Ntar tuh saya mau masak buat buka puasa. Mau nggak nanti buka puasa bareng? Oh iya dong. Tapi patungan. Iya nih ada. Itu 20 rebai. 20 rebai. Ya sama lu keluarin juga. Ada orang yang belagak megang peralatan. Nih Bu, Alhamdulillah. tuh. Ikhlas ya Bang Komeng. Iya. Bang Adul? Ikhlas orang buat kita-kita juga kan Bu. Iya benar. Buat siapa lagi man ibu aja yang banyakan. Iya. Hebat bulan puasa. Bener-bener bulan puasa tuh bekerja bersih-bersih daripada tidur. Tadi saya dengar patungan-patungan apaan? Ada apaan bang? Itu bahaya itu. Bisa. Oh, sakit perut lu, rabies, rabiesan ya bang ya? Man. Ntar kan mau buka puasa nih bersama. Ah. Terus habis itu kita lagi pada patungan, ntar gue yang masak. Mau patungan nggak? Oh, patungan? Iya. Kagak punya duit gua. Kalau hari ini tuh pengeluaran saya tuh udah cukup banyak. Jadi duit saya udah habis. Mat, dari puasa baru mulai, lu nggak pernah patungan ya? Oh, iya mat lu. Iya. Pelit banget. Awalnya puasa berdiri, lu nggak pernah patungan. Awalnya puasa berdiri gimana bang? Ya maksudnya dari awal dulu gitu. Ya habis kalau kagak punya duit gimana? Emang Masa? kagak punya duit? Nggak punya duit mulu. Nggak punya duit tapi jangan ikutan pas buka Bapak puasa. lu kan dirmes, direktur masjid. Assalamualaikum. Salam. Salam. Pak Ustadz. Oh, udah megangin duit aja nih. Mau itu biasa Pak Ustadz. Patungan Pak Ustadz buat buka puasa bersama. ntar Bukber, saya masak. bukber. Iya. Oh, ini dari berempat kali nih, 10.000, 10.000. Berapa? Belum. Ini Bang Komeng, ini Bang Adul. Heeh. Kalau itu Mamat nggak punya. saya mau ambil mama sih. Ini. Iya, Nggak Mat. pernah Pak. Nggak nyumbang ente, Mak. Nyumbang, Mat. Ikut tuh. Ya, habis gimana Pak Ustadz? Orang saya kagak punya duit, masa mau ikut patungan sih? Ente Duit sih dari habis mana? melulu dari kemarin. Iya. Duitnya suka itu. Eh, Lagi dia kalau ngeliat duit, Pak Ustadz, dilebar-lebarin gini. Biar nggak Kalau nggak ada. Iya maksudnya mau jelas kali. Ini 100.000, 50.000.